Concentrate on you. Oh, worship Christ the Lord. Worship. Yes, Lord. Christ the Lord. Kerea meda na tucake vata. Hallelujah. Let's just lift up our holy hands. Oh, let's just lift up holy hands. Magnify. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Worship. Let's just lift up our holy hands. Lift up holy hands. Yes, Lord, and magnify His name and worship Him. You alone are worthy, Lord. Let's just lift up holy hands. Oh, and magnify His name and worship Christ the Lord. Yes, worship. Yes, Lord, Christ the Lord. Can we sing it one more time? Lift up your holy hands, yes. Just lift up holy hands and magnify His name and worship Him. Yes, Lord. Let's just lift up holy. You alone are worthy, Lord. You alone are worthy, Lord. Worship Him. Yes, Lord, yes, let's just lift up holy hands. Yes, Lord, and magnify His name and worship Christ the Lord. Worship. Woo! Hallelujah. Christ the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa rauta me kaya na Tui o Tevita, Turaga, o yau e yaga vei au meu tiko ga ena nomuni sere. Hallelujah. Tuva na iyau. Tuva na ka lelevu. Ia se tukuna ga o koya, Turaga, meu tiko ga ena nomuni sere. Cava e yaco, e kune vakacegu. Hallelujah, e kune kaukauwa ena yakavi ni siga nikua. Oh, hallelujah. Lord, prepare me. Yes, Lord. To be a sanctuary. Yes, Lord. Hallelujah. Pure and holy. Woo! Hallelujah. Tried and true. Yes, Lord, with thanksgiving, Lord. With thanksgiving. Hallelujah. I'll ba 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 ba, shikiri ala raba. Yes. Ikiri ala raba, shikiri ala raba, shikiri ala raba. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Sing it again. You are Alpha. Hallelujah. We worship you. Hallelujah. You are worthy to be praised. Sing it again, sing it again. You are Alpha. You are Alpha. Yes, Lord. And Omega. Woo! Hallelujah. We worship you, our Lord. Hallelujah. You are worthy to be praised. Give him all the glory. We give you all the glory. We worship you. There is no other name. Hallelujah. You are worthy to be. Give him all the glory. Give him all the glory. We give you all the glory. Yes, Lord, yes, Lord. We worship you, our Lord. Woo, hallelujah. You are worthy to be praised. Can we sing it one more time? You are Alpha, Lord, yes. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. Hallelujah. You are worthy to be praised. Give him all the glory. We give you all the glory. Yes, Lord, yes, Lord. We worship you, our Lord. Oh, hallelujah. You are worthy to be. Give him all the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Veisau ga vei kemuni na vakavinavinaka na Kalou. Ni sa dodonu me nomuni ga na lagilagi na yakavi ni siga nikua. Keimami cabora na soqoni na yakavi ni siga nikua. Keimami vakacerecerei kemuni. Keimami laveti kemuni baleta ni sa dodonu ga me nomuni na lagilagi. Sa dodonu me nomuni na rokovi na yakavi ni siga nikua. Sega tale ni dua na tamata na Kalou ena tu rawa ena nomuni serau baleta me soli ga vei kemuni na cecere. Haleluya, keimami kalougata, haleluya, na mataka ni siga nikua. Ni keimami lako mai Turaga, na yalo e nanamaki, na yalo e vakasaqarai kemuni, na yalo e karamacataki kemuni ena yakavi nikua. Haleluya, me keimami mai solia tale vakadua na neimami vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu Turaga, ko ni kila na neimami veisiga ni mataka. Baleta ko ni sa lesuva oti mai ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veika taucoko ena vakayacori ena siga levu nikua na Kalou. Mo ni mai liu ga o kemuni na Kalou. Ka taucoko ena vakayacori na Kalou, keimami sa cabora lesu vei kemuni ena vakavinavinaka. Me rokovi ka dokai tiko ga na yacamuni. Sega tale ni dua na yaca me na rokovi. Oi kemuni duadua ga na Kalou. Keimami masagai sara na yaca tani, yacamuni ga Jisu. Ka iVakabula dina duadua ga. Haleluya, haleluya, haleluya. Vakarau tauri tiko vei keda na soli, haleluya, sa. Tiko ga vei iko na madrali, na makatini, kauta cake sara tiko mai, ni laga sara tiko na sere oqo. Haleluya, ni sere ni vakavinavinaka, haleluya. Praise the Lord. Kerei Sister Ruth na masu a tiko vei keda na soli. Katini, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Turaga, keimami tu tale matamuni ena yakavi ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataki kemuni ni keimami lako mai ki na nomuni vale. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma, na nomuni veimaroroi, nomuni veitaqomaki ki na neimami bula. Keimami vakavinavinakataka Turaga ni keimami okati, ni keimami nomuni matavuvale. Keimami luvemuni na Kalou, na Kalou bula, nodra Kalou na Isireli, na Kalou nei Eparama, na Kalou nei Aisake, na Kalou nei Jekope, na neimami Kalou, keimami mai qaravi kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu ni ko ni tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Karisito, na nomuni dra, na kaukauwa ni yacamuni. Keimami rawa kina Turaga me keimami mai tiko na nomuni vale ena yakavi ni siga edaidai. Yakavi nikua Turaga, vakavinavinakataka vei kemuni nodra bula na luvemuni. era talairawarawa ki na nomuni vosa. Ena veika Turaga keimami vakatavulici kina, me keimami kauta mai Turaga na veika e dodonu me nomuni. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Vinaka vakalevu na yalo ni veivakauqeti. Vinaka vakalevu na yalo ni veivakatavulici. Vinaka vakalevu na yalo ni talairawarawa Turaga. Na bula Turaga me keimami talairawarawa tiko ki na nomuni vosa. Keimami kauta tiko mai kina na nomuni ikatini, na veika ga e nomuni. Keimami vakacabora kina na neimami bula vakayadudua. O ira na luvemuni era duri tu e matamuni. O ni kila ira vakayadudua. O ni kila na yacadra Turaga. O ni kila na ka era dodoliga kina vei kemuni. Au masulaki ira ena kaukauwa ni yacamuni, Jisu Karisito, ni veisotavi vei keimami. Ni sotava na nodra bula. Ni sotava na nodra dui matavuvale me vaka na nomuni Kalou levu ena yakavi nikua. Yalo Tabu ni Kalou, vinaka vakalevu sara na yakavi ni siga edaidai. Keimami sa masulaka kina Turaga na veisolisoli taucoko, na ikatini, na imadrali Turaga Jisu. Keimami vakacabora vei kemuni, o ni na vakalougatataka Kalou na Yalo Tabu. O ni na vakalevutaka vei keimami, keimami na vutuniyau Turaga vakayalo vei kemuni. E neimami ivotavota na ka e nona na luvemuni o Eparama, e neimami tale ga ena siga edaidai. Me vaka Turaga na dina ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veivakalougatataki vei ira na luvemuni. Keimami masu ka vakavinavinaka vei kemuni, Jisu na neimami iVakabula duadua ga. Praise the Lord. Tauri sara tiko vei keda na soli. Hallelujah. Tauri sara vei keda na sere oqo. Lululu wavoki kidavaka na wekamu drau sega ni gole vata mai. Hallelujah. Ena yakavi ni siga nikua. Mo ni kusa mai, oi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Mo ni kusa mai, oi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Sere vei Jiova. Sere vei Jiova ena domo i levu, e nona na ivalu. Cecere dina na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Sere vei Jiova. Sere vei Jiova ena domo i levu, e nona na ivalu. Cecere dina na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya ki vua. Meda mai meke ka sere, laveta na noda Kalou, Jiova. Cecere na yacamuni. Meda mai meke ka sere, laveta na noda Kalou, Jiova. Cecere na yacamuni. Meda mai meke ka sere, laveta na noda Kalou, Jiova. Cecere na yacamuni. Meda mai meke ka sere, laveta na noda Kalou, Jiova. Cecere na yacamuni. Vakamolimoli. Vakamolimoli vua na Jiova doka, Jiova doka, Jiova na yaca ga. Vakamolimoli. Vakamolimoli vua ka cibitaka, rokova doka, Jiova na yaca ga. Meda mai meke ka sere, laveta na noda Kalou, Jiova. Cecere na laveta na noda Kalou. Jiova, cecere na yacamuni. Jiova, cecere na yacamuni. Jiova, cecere na yacamuni. Emeni. Au kidavaki keda vakayadudua ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Emeni. Ko ni vakavinavinakataki na tiko ena vale ni Kalou mo ni mai qarava na Kalou. Ni marautaki tale ga. Haleluya. Noqu masu ena veivakalougatataki vei kemuni na Turaga. Emeni. Soli tiko vei kemuni na bula balavu. Cakacaka na bula balavu. Emeni. Kaya vei keda na Same na kena wase 91. With long life, Amen. I will satisfy you. With long life. Hallelujah. E dua na tiki ni veivakalougatataki ni Kalou. Na bula vinaka, na bula balavu. Amen. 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 Au kidavaki ira na vakarogo tiko mai ena live stream ena yakavi nikua. Amen. Ko ni marautaki tale ga. Kidavaki tiko ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu, na neimami masu mo ni na vakalougatataki vakayadudua mai vua na Turaga. Amen. Sa release-taki tale ga vei kemuni na nona veivakalougatataki, na nona favor na Turaga. Me cici muri kemuni ka overtake-taki kemuni. Amen. Amen. Be blessed of the Lord. Veika ga me kacivaki vei keda na liu yani na nodratou tukutuku na WM. Praise the Lord. Baleta sa voleka tale tiko ga mai na nodra siga. Sa ra na vakaliuci tiko mada ga, e. Na tiko tale ga e Amerika qo, ladies first. Amen. Hallelujah. Dua na nomuni vuli sere na WM ni suka na lotu. Kei na nodratou itukutuku na volitaki na kakana i kea. 15 na dola, dua na serve. Na nodra ka na WM. Praise the Lord, 15 na dola. Amen, qai lai solia kea. Qai lai ciqoma tale ga mai kea. Lolo kei na masu eda na vakuria tiko ga, sa voleka tiko mai vei keda na 50 na siga. Amen, da yalodina, da masu tiko, da sasaga tiko, praise the Lord. Na Kalou ena veisotavi tiko kina na noda dui bula vakayadudua sara. Sa tiko na ulutaga ni noda lolo kei na noda masu. Veivakabulabulataki na bula savasava, na vakabulai ni yalo ka vakakina na cakacaka ni Yalo Tabu, na veivakasinaiti ni Yalo Tabu kina noda dui bula vakayadudua. Na noda lotu ni Penitiko eda na lai vakayacora mai New Horizon ena Siga Tabu, ena qai kacivaki yani vei keda, ena sega ni caka kina i kea na lotu, eda na lai lotu i kea. Oti ya eratou na veiqaravi tale ga mai New Horizon. Dua ga na nomudou veivosaki totolo na matabose ni suka na lotu. Na nomudou bose na matabose me sa toso ki na ika12 ni siga, e? The next, not this Saturday, the following Saturday, e? Ena 6 na kaloko, baleta ni na osooso tiko na siga Vakarauwai qo. Vei kina na nomudou veiciqomi ena tikina ya. Na ikalima ni siga e dua na veisureti eratou vakayacora tiko mai na CMF mai Santa Rosa. Me mai lako tiko mai vei au vata kei Elenoa. Ia, praise the Lord, e. Sa tukuna tale tu ga na matasere qo. Ia, nodratou lagasere nikua sa rawa ni ratou lako se ratou. E? Amen. Dou ni solia na tick se ni solia na cross. Double cross, double tick. Anyway, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia, sa tukuni tiko mai me qai lai rua na nomudou sere, e? E bera ni na vakaitavi tiko kina. Ia, na siga Vakarauwai mai qo, e, na 6 na kaloko ena yakavi. Ia, oti tale ga na ka, dua ga na nodatou veivosaki na matasere. Ia, dua ga na veivosaki ga, e? Sa oti ga na lotu. Praise the Lord. Na vakavinavinakataki vakalevu na mission na macawa sa oti, e? Tauri kina na soli, lako kina na kena ivunau. Sa ratou vakaraitaka mai na veiqaravi na noda soli. E 2,500 na soli ni mission. Amen. Dua mada na vakasausau ki vua na Turaga, e? Na soli ni mission qo, de a dua ga na drau na dola, dua ga na lewe ni lotu, na kena yalayala sara. Kevaka o sa bera tiko ni o solia, o via solia, e dodonu mo solia. Amen. Dola tiko ga vei keda. Maybe a few Sundays, this Sunday or coming Sunday. Amen. Vakabauta ena so na soli ena oti qo sa na drodro mai. Noda mission sa na vagolei tiko me qaravi kina India, na mai noda vulagi na yabaki sa oti na district, Northern India, na kena superintendent sara ga. Meu na qai tara ga na noda valenivolavola mai Springfield, me soli mai na account number me deposit ga kina, me rawa ni ratou qai vagolea vua mai India, me lai vukei kina na valenilotu ka sa da na veivuke kina o keda, e? Praise the Lord. Bula dredre mai kea, ia na ka lailai eda veidodolega kina, ena vakayagataka na Turaga, vakatubura ka na vakalougatataka kina. Kemudou tale ga na mens, dua na nomudou veivosaki ni oti na lotu oqo, e, sa vakavakarau sara tu ga yani kina Mother's Sunday. Mother's Sunday on the 13th of next month. Praise the Lord. Da masulaka tiko mai na soqoni ya. Me na vakalougatataka vei keda, na vakaitavi kina. O ratou na mens, me ratou na brace vinaka. Me ratou na vakarau vinaka, praise the Lord. Ia, ratou na vakarau vinaka, ratou na vakarau vinaka. Hallelujah. Sa lai voli mai e rua na dramu ni vavavi. Sa voli sara ga mai e rua sara ga na dramu, e? Sa voli mai, e sau vinaka, dramu vinaka, dramu vou. Ni sa na kana vavavi kina na, e nanumi tiko me na usabi sara ga na dramu ruarua oqo, na 44 gallon drum, e? Me na biu kina na cava ga, na dalo. Sa tukuni tiko vei Sunia na dalo na nona itavi o koya. Na ura ni vonu, e? Praise the Lord. Special sara ga na ura ni vonu. Ia kevaka sa mani sini basika na ura ni vonu, ni qai vakananuma ga na ura ni vonu. Hallelujah. Sa na, ena dramu ya sa dramu ni lotu. Sa dramu ni lotu, dua e via vakayagataka, sa na soli tu vei kemuni, e? Praise the Lord. A ratou tale ga na mens tale ga qo, ratou lai liga tu ga ni biuta vata na dramu. Amen. Ena qai voli ga mai na kena sitovu me rawa ni ra vakayagataki kina, e? Ka taucoko rawa ni biu loma. Valusami, na vuaka, na toa, na ka qima taucoko. Praise the Lord. Na ika tale ga e rawa tale ga ni vavi, e steam taki ga, e? Da vakavinavinaka kina sa rawa na noda dramu. Me sa na tekivu vakayagataki tiko. Tekivu ni na sivutaka sara ga o kemuni na WM. Ena veika e kacivaki na masumasu ena veivakaraubuka. Sa tiko na nodratou ituvatuva na ministry ni masu. Sinai sara tiko mai na Siga Tabu, na Siga Vakaraubuka, ni lako mai vakalewelevu ena vuku ni masu. Ratou sa tukuna me tekivu tiko na veimama ni 8. Ia 8 na kaloko sa dola tu. Mai taura ga e dua na gauna me da masu kina, da masu vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Ena cakacaka yaco kina, cakacaka mana kina na Turaga vei keda vakayadudua. Eda na rogoca sara na nodratou special number na praise and worship. Ni bera tiko ni da qai rogo ivunau ena yakavi ni siga nidai, mai tavi tiko vei keda Brother Simeli. Amen. Dua mada na vakasausau vei iratou. Hallelujah. Hallelujah. Au nanuma me oti qo me qai veisoliyaki na ballot. Mo ni qai vola ga mai. Io se sega. Amen. Qo sa vaka tale tiko me ratou mai rogoci tale tiko. Hallelujah. E qo sa na via levu tale na tiki, baleta e so tale sa curu mai. Amen. Da vakavinavinaka ni vakatavulici tiko vei keda na Sunday school. Hallelujah. Na nona dra ena yakavi ni siga. Glory. The blood that Jesus shed for me way back on gives me strength from day to day. It will never lose its power, It soothes my doubts and it calms my fears. Yes, Lord. And that same blood dries all my tears. The blood that gives me strength. Oh, from day to day, it will never lose its power, Lord, and it reaches so to the highest mountain, and it flows, Lord, and it flows to the lowest valley. Yes, the blood, the blood that gives me strength, Lord, from day to day. It will never lose its power. Can we sing it one more time? And it reaches, and it reaches. Yes, Lord, to the highest mountain. Yes, and it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never, it will never, it will never. Yes, Lord, it will never, it will never lose its Hallelujah, hallelujah. Tucake mada, tucake, tucake. Laga tale vei keda e dua na italisere ni bera tiko ni da rogo ivunau, dolava na yalomu. Kalou e qaravi tiko i ke, Kalou e tiko tale ga i ke. Kalou e via takoso ki na nomu bula. Kalou e via sotavi iko. Kalou e sega ni dua na ka e dredre vua. Ka ga mo vakayacora, mo vakabauta edaidai. Dolavi iko vua. Vakatusa na vakatutusa donu. Me baleta na Kalou ko qarava. Koya na Kalou ni cakacaka mana. Koya na Kalou e sega ni dua na ka e dredre vua. Koya na Kalou koya e kaciva na ka e sega ni rairai me rairai. Koya na Kalou e solia na bula ki vei koya sa mate tu. That's the God that Abraham believed. That's the God that we serve today. That is the God that is with us today. He's the God of Israel. He's the God of Abraham, Isaac, and Jacob. He is the covenant-keeping God. We are in covenant through the blood of Jesus. And I plead the blood of Jesus fresh upon you. Ka me baleta na nomu matavuvale, au sa plead-taka kina na dra. Veika taucoko dau kerea vua na Kalou, au sa plead-taka kina na dra. Hallelujah, me vakadeitaki ena dra, me saumi ena dra. Emeni, emeni, emeni. Dua vei keda na italisere. Dolava na yalomu, laveta na Kalou edaidai. Emeni. Na Kalou e tiko vata kei keda, me laveti ga ko koya. Jehovah is your name. Hallelujah. Jehovah warrior. The holy battle. Jehovah. He will fight your battle. Jehovah is your name. Jehovah. Amen. Limitaki koya. Seretaki koya. Jehovah. E boka yani ena maliwalala. He's a mighty warrior. Boka yani vuravura. That is him. Ena tayame na Kalou. Ena vukuda vakasoqosoqo lewe ni lotu. Eda na muri koya. Jehovah is your name. Father, we worship you. Father, we bless you today. You are the warrior God. You are the victorious God. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Amen, amen, amen. Au masu vei kemuni Jiova. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vata kei na yacana Turaga o Jisu. Era sotavi na luvemuni. Era na vakacegui na luvemuni. Talevi edaidai. Jehovah is your, he's a mighty warrior. Mighty warrior, strong in battle. Jehovah is your, he's a mighty warrior. Father God, we worship. Mighty warrior. We worship. We worship you. Jehovah is your, Jiova na yacamuni, o Jiova na yacamuni. O Jiova na yacamuni. Kaukauwa, Jiova na yacamuni. He's a mighty warrior. Mighty warrior. Great in battle. Jehovah is your name. Woo! Hallelujah. Laveti koya, laveti koya. Hallelujah. Vakatusa na kaukauwa, vakatusa na gaga i Jiova. Declare his victory. You alone are worthy, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. We are overcomers because of you, Jesus. We are overcomers. Hallelujah. Because we serve the living God. Hallelujah. Amen. Amen. Tamaqu, hallelujah. Hallelujah. Amen. Laveta cake na ligamu edaidai. Hallelujah. Na vanua declare-taka. Hallelujah. E nomu na kaukauwa. E nomu na gaga. Amen. Amen. You are overcomers. We are overcomers. Jesus. We reign in life. We reign in life. Yes, Lord. We reign with Jesus. Oh. Amen. I feel the presence of the Lord is in the house today. Yes, Lord. I feel the presence of Yahweh. Hallelujah. Signs and wonders is in the house. Yes, Lord. Your miracle is in the house. Glory. Just receive your miracle. Receive, Lord. Receive your healing. Yes, Lord. Amen. Amen. Power and anointing is in the house. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Na vakalevu na uca taumuri. Na vakalevu na uca taumuri. Na vakalevu na uca taumada. Na vakalevu na uca bi. Na vakalevu na uca ni Yalo Tabu. Na uca ni Yalo Tabu. Laga mada na sere ni Yalo Tabu. Hallelujah. Haleluya, na uca, na uca, na uca. Au vakila na uca. Haleluya, au vakila na uca. Au vakila na ilumu ni Jiova. Amen. E nodra vakayauyau edaidai. Haleluya, dodoka mai na ligamu. Tara ga, haleluya, na nona itini era ko Jiova. Haleluya. Au mai karamaca. Au via gudu. Haleluya. Vei kemuni. Oh, au sa gadreva. Na bula vakayadua. Na ilumu koya. Au mai karamaca, io. Au mai karamaca, io. Kau via gudu. Yes, Lord. Vei kemuni. Au sa gadreva na ilumu koya. O ni mai dabe. O ni mai dabe. Io. Ena yaloqu. Haleluya. Au wawa tu ga. O, ni liutaki au. Io, haleluya. Ki na sana mo. Ni Yalo Tabu, io. Na Kalou na Yalo Tabu. I want you to bless the Holy Spirit. Holy Spirit, we bless you today. We honor you today. We welcome you today. We love and adore you. Oh, hallelujah. We are your temple. Hallelujah. And because of you inside of us, out of our bellies shall flow rivers of living water. Amen. Out of our bellies shall flow rivers of living water. Thank you for the river of healing. Woo, hallelujah. Thank you for the river of deliverance. Amen. Thank you for the rivers of anointing. Thank you for the rivers of peace. Thank you for the rivers of joy. Thank you for the rivers of righteousness. Thank you for the rivers of healing. Today, oh God, we will minister healing. Thank you for the rivers of salvation. We will minister salvation because Christ in us, the hope of glory. Yes, Lord. We are blessed. We are blessed. Hallelujah. Hallelujah. We give you the praises, dear Holy Spirit. Hallelujah. Kemuni, sega vei kemuni na druka. Sega vei kemuni na malumalumu. Jesus. O ni vutuniyau ena kaukauwa kei na qaqa. Yes, Lord. We bless you, we bless you, we bless you, Holy Spirit. Help us to worship God the Father and worship Jesus, the Son of God. Dolava na matadra vakayalo na luvemuni edaidai. Build their most holy faith by praying in the Spirit. Pray through them right now, oh God. Jesus. Thank you for the words of anointing. Thank you for the words of prophecy. Thank you for the words of faith that you have given to your people so that we can walk by faith and speak faith, oh God. Hallelujah. Nomuni kina lagilagi kei na vakarokoroko. We bless you, we bless you, bless you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Daru sobu tale na yakavi nikua. Vinaka vakalevu praise and worship. Vinaka vakalevu brother Semi. Hallelujah. Na itavi, vakacacabo, na igu. Bulabula vinaka tiko brother Simeli. Na kerei koya me na gole cake mai, mai vakaitavi keda, vakalougatataki keda kina na Turaga. Emeni. Cecere dina vei keda na noda Kalou. Totoka vei au na sere da lagata tiko na yakavi nikua. Jiova, e cecere dina na noda Kalou. Emeni. Qo na ka e dodonu meda vakatusa tiko na luve ni Kalou na gauna e muri qo. Levu na ka ena dau basika na noda bula. Levu na ka ena dau viritaka mai vei keda o vuravura. Veika levu na ka na vakauta mai vei keda na vu ni ca. Me dua na ka meda na vakatusa tiko. Jiova, e cecere dina na noda Kalou. Aleluya, aleluya. E cecere o koya mai Kalivari. E cecere o koya na siga ya ni lutu na kaukauwa na dela ni vale mai Jerusalemi. E cecere na siga daru a ciqomi koya kina me ni daru Turaga, me ni daru iVakabula. Ena cecere tiko ga o koya me yacova na siga daru na duri, me daru na rairai kina e matana. Ena yakavi vinaka nikua. Bera ni wili vei keda na noda lesoni, da cuva ki sobu mada na masu. Turaga na neimami Kalou, keimami rai vei kemuni. Ko ni cecere, ko ni kaukauwa. Se bera vakadua ni druka ko i kemuni na neimami Kalou ena dua na gauna. Vinaka vakalevu na gauna oqo ko ni vakarautaka vei keimami, vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami vakatabuya na gauna oqo na neimami Kalou me nomuni Turaga na Yalo Tabu. Ni tara na yalo i keimami, tara na neimami bula, tara na vanua keimami dabe tiko kina oqo, na loma ni vale oqo. Vosa vei keimami ena nomuni vosa. Vakamataliataka vei keimami na nomuni vosa. Ni tara na yalo i keimami. Kauta laivi na yalo vakavatu na neimami Kalou. Ceuta laivi na loka ni mata me keimami raici kemuni na neimami Kalou. Me keimami raica na veika ko ni vinakata vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Vakalougatataki keimami ena yakavi vinaka nikua ena nomuni vosa. Masu ka me vakavinavinakataka na ka kece ga oqo ena vuku i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Tiko vata tiko na nomu iVola Tabu, na noda lesoni ena kune mai na Marika na kena wase 4. Marika na kena wase 4. Da na tekivu wiliwili mai na wase 35 ni lai cava na wase 41. Mark chapter 4, verse 35 to verse 41. Qo na itini ni wase ni vola qo, Marika na kena wase 4, ena yakavi vinaka nikua. Tiko vata tiko na nomu iVola Tabu, na wiliwili tiko yani. Vakadewa ni New King James Version, vaka toka qo na kena rorogo. On the same day, when evening had come, he said to them, qo vosa tiko Jisu, "Let us cross over to the other side." Now, when they had left the multitude, they took him along the boat as he was, and other little boats were also with him. And a great windstorm arose, and the waves beat into the boat, so that it was already filling. But he was in the stern, asleep on a pillow. And they awoke him and said to him, "Teacher, do you not care that we are perishing?" 39. Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. 40. But he said to them, "Why are you so fearful? Why is it that you have no faith?" 41. And they feared exceedingly and said to one another, "Who can this be that even the wind and the sea obey him?" Jiova, e cecere dina na noda Kalou. Emeni, emeni. Nikua na noda ulutaga, au vinakata me noda na yakavi vinaka nikua, e toka ga na matai ni tikina, 35. Nona kaci na Gone Turaga o Jisu mo ratou lako yani i tai na tisaipeli. Vakatoka na ulutaga au vinakata me noda na yakavi vinaka nikua, crossing over. Crossing over. Noda bula na tamata vakabulai, noda bula na tamata muri Jisu. There will come a time when you have to cross over. Gauna e veisereki kina na Gone Turaga, na veisereki kina na Kalou vua na matanitu o Isireli, qai takosotaki ira o koya. Ra takoso mai Ijipita, ra takosova na Wasa Damudamu, takosova na loma ni lekutu, takosova na Joritani, takoso. Crossing over. Vei kedaru na yakavi vinaka nikua, dua na gauna sa mai takosovi kedaru na Gone Turaga o Jisu. Qai takosotaki kedaru mai na delana o Kalivari. Mai na bula druka, mai na bula ni valavala ca, mai na butobuto ni bula daru tu kina, ki na bula tawamudu, ki na bula ni rarama, ki na bula levu ka solia o koya vei keda, vakatokai tiko kina meda luve ni Kalou. E yakavi vinaka nikua e sega ni yaco wale ga i ka na takoso. Me rawa vei keda meda raica na cecere ni noda Kalou. Me rawa vei keda meda vakadinadinataka tiko veisiga na nona yalayala ni Kalou ni ka dina. Dodonu meda takoso tiko ena veigauna. Sa vinaka na veiqaravi. Sa vinaka na soli ka. E yaco mai na gauna e dodonu me keda takoso kina. Yakavi vinaka nikua, au vinakata meda raica na noda bula. Tiko beka ena yalava ni bula cava na dabe tiko kina na nomu bula ena yakavi vinaka nikua? Tiko beka e dua na sala sa no tiko kina na ilakolako ni nomu bula? Tiko na ivakanananu, tiko na inuinui. Sa dede mai na ilakolako. Vaka e sa mai dua tu ga na kena ivalavala. De iko tiko na yakavi vinaka nikua, you in the midst of a battle. O valu mai na Moniti, lai yacova na Siga Tabu, se baci Moniti, se baci o valu tale. Sa mai tiki tu ga ni nomu bula na valu. You're fighting poverty. You're fighting sickness. Every day is just a battle. Vaka sa lai tiki tu ni nomu bula na valu ena veisiga. De iko beka nikua, you feel lost. Sa dede na nomu muri Jisu voli mai. Sa vaka e balavu na ilakolako. Veiqaravi na loma ni vale ni Kalou. Vakaitavitaki iko na loma ni vale ni Kalou, se bera tiko ga ni kila e vei na vanua I'm effective. Waraka tiko beka dua na ka na mata ni Kalou. Sa vaka e dede tiko na liga ni Kalou me tatara yani, me yacovi iko yani na yakavi vinaka nikua. Lost. Sa vaka e matau tu mai vei iko na bula ya. Every day is just like yesterday. Wase 35 na yakavi vinaka nikua. Tukuna vaqo na tikina e 35. On that same day. On that same day. Au veilaveta cake mai vei keda na yakavi vinaka nikua na vosa oqo, the same. Kevaka iko tiko na yakavi vinaka nikua, e dina tiko vei iko na vosa oqo, the same, qo na nomu ivunau na yakavi vinaka nikua. Sa dua tu ga na kena ivalavala. Sega ni dua na veisau. No change. Soli ka, sega ni dua na veisau. Solia na nomu gauna, solia na nomu dina, sega ni dua na veisau. Every day stays the same. Nothing changes. Doesn't matter how long you pray. Doesn't matter how far iko lako mo lai vaqara e so na ivola, e so tale na ka me inspire-taki iko. Nothing seems to change. Ke iko tiko na yakavi vinaka nikua, qo na nomu vunau. Vakarau mo takoso na yakavi vinaka nikua. Qo na sign vei iko, you need to cross over. Noda lesoni e kaya vaqo, on that same day. Dua na siga normal tu ga. Vei keda na yakavi vinaka nikua, normal tu ga na noda bula. Gadreva tiko beka na veivakavutuniyautaki ni Kalou, iko raica vaqo na nomu veika vakailavo, raica nomu matavuvale, normal tu ga. Turaga, na gauna cava ena qai yaco kina dua na veisau? Nikua sa na vakayaco veisau kina ki na nomu bula na Kalou. Tukuna vaqo na nona vosa, when evening had come. Tukuna vaqo na kena vakadewa na Message Bible, when it's getting late. Sa lai kawa robo e dua na siga. Ko na siga vata ga ya, the same day. Ko na nomu tiki ni bula iko tiko kina qori, sega tiko ni dua na ka e veisau. Sega ni o raica tiko e dua na veisau. Sa vaka me sa lai bera na ka taucoko. Keda na tamata, keda bula tu nikua, keda dau tu noda inavunavu. Da fikataka qo, da fikataka ya. Oti, da sa dau qai laveta cake vua na Kalou. Turaga, na macawa sara ga mai qo na due date. Turaga, tukuna o ratou mai valenibula, sa vo ga e vica ga qo na siga. Turaga, na neitou bili sa sivi, sa bera. We put deadline, due date in every day that we live. Lakolako sa vaka me bera na ka taucoko. It's getting late. Dau basika mai kina na vakasama, it's getting late to be saved. It's getting late to be fixed. Sa bera kece na inuinui me rawa me vakataucokotaki kina na veika daru gagadre tiko kina matai ni Kalou. Ena gauna ni sa lai karobo tiko kina e dua na siga, sa qai rogo na domo i Jisu. Oti na nona vakavulici ira mai na nona tisaipeli na siga ya. Ni na vakawilika mai Marika na kena wase 4, tekivu na imatai ni tikina, vakavulici ira o koya na vosa ni Kalou. Na kena kakaburaki na vosa ni Kalou, na duidui ni yalo ni tamata e ciqoma na vosa ni Kalou. Sa oti kece na nodra vakarorogo na tisaipeli. Oti na nona talanoataka o koya e vica na italanoa ni parables, me rawa ni tara cake kina na yalodratou na tisaipeli. Sa lai cava e dua na siga, sa yaco mai na siga ni takoso. Qo vei kedaru na yakavi vinaka nikua. Kaci tiko na Kalou. Come. Let us cross over to the other side. Na veiwekani, sega ni ka rarawa na takoso. Matai, daru sega ni kila na cava tu mai liu. Kena karua, sa matau tu ga vei kedaru na vanua kedaru tu kina. Qo e dua na ka rawarawa me kedaru lako ga mai, daru dabe, daru rogoca na vosa ni Kalou, daru laveta na ligadaru, daru vaka hallelujah, praise the Lord, lulu vei koya sa butu koya, taciqu, sa totoka dina na vosa ni Kalou, daru lesu tale. Siga Moniti, na gauna me daru takoso kina, so taninini tu na durudaru. Siga Vukelulu, na gauna e liwa mai kina na cagi, daru sega ni kila tu na cava me daru cakava. Kaci tiko na siga ya na Gone Turaga o Jisu, mai. Tou lako yani i tai. Ke iko tiko dua na vanua ena yakavi vinaka nikua, e average tu ga vei iko na bula, na Kalou e kaci vei iko tiko na yakavi vinaka nikua. Tou lako yani i tai. Na kaci qo e liutaka sara ga na Kalou. Na kaci qo e liutaka sara ga o Jisu vakai koya. Wase 35, sega wale ga ni kaci o koya, e liu sara ga o koya ena loma ni waqa. Liutaka sara ga o koya ena ilakolako ni takoso qo. Sa lai tu mai o koya na loma ni waqa, sa qai kaci mai o koya, mai. Dou lako mai, mo tou takoso. Vuku na gauna vei keda na tamata ni Kalou, na luve ni Kalou, na yakavi vinaka nikua. Da sa dau lai yacova mai e dua na vanua. Sa vaka e bera na ka taucoko. Yacova mai e dua na vanua sa yaco kina na noda kila. Dua na vanua da sa vakaotia kece kina na noda kaukauwa. Dua na vanua keda sa, da sa raica ni sa sega ni rawa ni dua na ka e rawa tale me caka me veisautaka na noda situation. Da dau yaco mai kea. Oti, da sa qai tekiduru, da sa qai kerea na Kalou me vukei keda. Na gauna dau kaci mai kina na Turaga me yaco na veivuke, da dau digitaka tale o keda na noda waqa me da vodo kina i tai.